Part 2's Whatever Corner, we are talking about toasting. Toasting. Toasting, not toasting your toast, but 日本語で言うと乾杯。Do we say 乾杯? How do we say 乾杯 in English here? Cheers. Cheers. How about if you have to make a 乾杯の、温度。乾杯の温度。こっちでなんて言うか、どういうことを言うのか、どうやって言うのか。Have you ever had to make a speech, a 乾杯 speech before? No. No? No. 日本ない。あるかな。英語でも日本語でもないです。はい。なんとか皆さんのご機嫌を祝してなんていうのよくわかんない。Say it again. こう祝してとかなんかお疲れ様でしたとか。お疲れ様でした。それもあるよね。お疲れ様でした。それを英語で言うと？英語だと I'd like to make a toast. Not toast like パンじゃないよ。I'd like to make a toast to whatever the party is. For example, maybe it's Yuko's birthday. I'd like to make a toast to Yuko. Whatever birthday. However, happy 20th birthday, Yuko! って。日本人ってやっぱりみんなのこの飲み物が来るまで飲まないでしょ。乾杯するまで飲まないでしょ。こっちってあんまり気にしないんだよね。まあそのいつでもトーストすればいいんだもんね。いや、that's right. だから別に初めトースト乾杯するからみんな飲まないでっていうルールはない。あ、そうなんですか。そう思わない？だからこっちの人といやどうだろう。遊びに行ったとか飲みに行った時とか。なんか思い立ったようになんか勝手に来たら自分の飲み物も勝手に飲んじゃってる人もいない？まあこっちはあれだよね。適当にもう飲みたい時期から飲み出して。そう。オーダーがね別に必ずしもみんなのオーダーがいっぺんに来るわけでもないから一人のビアが先に来たら。自分のものを先に飲んじゃうっていう、そこでまあ人のみんなのが温度役の人が出てきて、じゃあここでトーストしましょうって。じゃあ OK I'd like to make a toast だから飲んでもいいんだよねこっちは、別に乾杯する前までは、でも日本では飲んじゃいけないっていう、まあそういうルールがあるんだよね。待ってね、みんなで一気に常識なんだよね、それ飲まないっていうのが。Is it? そうですね。飲んだらどうなんの？なんか失礼な感じが怒られる？乾杯しないよとか言って。まだ乾杯してないよ。やっぱり気にしてそういう人は言うんだから乾杯しないよって。I see こっちはあんまり気にしないでみんな飲んじゃってるよね。もう調子に乗ってくるともう途中で何回も乾杯する人いる。まあね。いろんな人が出てきてね。今回ゆうこの後次はなんとかのめぐみちゃんのとかなんかいろんなトーストが出てきて。You have fun parties, don't you? So 乾杯したいときは you can start with I'd like to make a toast. それはa little more formal. それか just to Yuko. We wish you the best in the future. 会社辞めたときとかね。To Yuko. And then everybody says To Yuko って言うんだよね。乾杯って必ず Cheers って言わない。あ、そうなんですね。だから whatever the occasion, if it's to Yuko, okay, to Yuko. Or you'll say, here's a toast. Here's a toast to the bride and groom. Here's a toast to the bride. 結婚式の時にね。Here's a toast to the bride and groom. Or you'll say, here's to a life full of happiness. そしてみんなコップ持ってる人は Here, here って言うからあんまりでも言わないけどテレビ見てると映画とか見てると Here, here って Here, here 乾杯の温度が終わってからに Here, here ってあ、そうなんですか。聞いたことない？映画とかで Here, here ってなんか時代劇とか多そうだよ。あ、そうですかね。No 昔のOh, like the Renaissance の area ね。はい。そういう感じ。時代劇とかチャンバラじゃないよ。そんなとこでこっちの時代劇ね。でも最近あれだよね。乾杯もポピュラーだから日本で乾杯とかって言ってくれる人もいる。They say 乾杯。乾杯って乾杯。聞いたことないレストランで。なんかこっち日本人を真似して OK 乾杯。乾杯って中国語だよね。あ、そうですか？They say that? They say 乾杯。But when you say 乾杯, you have to bottoms up. Oh, you do? If you're drinking with Chinese people. Really?